Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sudah memasuki sesi 4, yaitu berbagai peran guru dalam pembelajaran. Saudara mahasiswa, pada sesi 4 ini kita akan mengkaji materi berbagai peran guru dalam pembelajaran. Pelajarilah materi tersebut pada modul 4 dengan cermat. Setelah mempelajari materi dalam sesi ini, Anda diharapkan mampu menjelaskan berbagai peran guru dalam pembelajaran secara lebih rinci. Anda diharapkan mampu, pertama, menyebutkan definisi dan makna perkembangan. 2. Menjelaskan aspek-aspek perkembangan anak sekolah dasar. 3. Menjelaskan perkembangan kognitif dan kesiapan belajar. 4. Menjelaskan perkembangan pribadi dan sosial. 5. Menjelaskan pendekatan perkembangan dalam pembelajaran di sekolah dasar. 6. Memahami hakikat proses pembelajaran. 7. Menjelaskan prosedur pengembangan rancangan pembelajaran. 8. Membuat rancangan unit pembelajaran. 9. Menjelaskan mengapa perlu manajemen kelas. 10. Menjelaskan pendekatan manajemen kelas. 11. Menjelaskan pembelajaran dan manajemen. 12. Menjelaskan definisi dan tahapan evaluasi. 13. Memilih teknik evaluasi pembelajaran. 14. Menulis butir soal yang efektif. 15. Mengolah hasil pengukuran. Untuk membantu Anda dalam mempelajari modul 3 BMP Profesi Keguruan, silakan Anda unduh materi inisiasi 4. Selanjutnya, Anda diharapkan terlibat aktif pada kegiatan diskusi. Silakan Anda kerjakan tes formatif setelah mempelajari materi ini. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.